Croeso nôl, braf iawn. Ni'n mynd i weid, braf iawn i fel chi. Ni'n ffili gweld unrhyw. Croeso nôl i'r podlediad Beth yw Ystyr Bywyd a Chwestiynau Mawr Eraill. A wy'n falch iawn i weid bod gyda ni gwestai arbennig arall yr wythnos hon. A dyma Gareth Evans-Jones o Prifysgol Bangor. A mae Gareth yma i drafod y cwestiwn mawr gyda ni pam Chrefydd. A mwyn ni fydd yna sawl trywydd i ni fynd ar ei ôl heddi yma. Ond cyn i ni falle mynd mewn i'r drafodaeth, Gareth, bydde ti cystal â gweud gair bach ynglyn â dy gefndir. A dy ddiddordebau falle ti hwnt i dim ond Crefydd, achos ti yn berson amryddawn sydd wedi gwneud llawer mwy na dim ond addysgu mewn prifysgol. Wel, da chi ffeind iawn. Felly, wrth yn waith dysgu Athroniaeth Crefydd ac Athroniaeth a Chrefydd tipyn bach felly. Ac wedyn ni ddordeba academaidd yn bennaf ynghylch crefyddau'r gorllewin ac moeseg, gwahanol gwestiynau nid efo moeseg, wedyn un o'n meysydd ymchwil Mawri di bod ydy caethwasiaeth a sut mae awdurdod crefyddol wedi cael ei ddefnyddio, i gamddefnyddio i gyfiawnhau ac wrth gwrs i gondemnio yn y ffordd gywir felly caethwasiaeth. Diddorol, achos oedd Emily Pemberton yn un arall sydd yn trafod ar y podlediad yma a'r cwestiwn o hiliaeth, felly bosib iawn fydd yna chydig bach o orgyffwrdd fyna. A un o'r gogledd i ti, dwi'n cymryd gyda gacen felly? Ia, dos am guddio efo'r acan yma ddweud gwir, felly na un o Sir Fôn wedyn. Ia, nes i fynd dramor i wneud i astudio, nes i holl ffordd dros y fenna i Fangor. Fawr y ti. Mae'n croesi pont. Ond wedi fynd nôl erbyn hyn? Wedi fynd yn ôl bellach yn dod wyth ar ryw hen wennol yn dychwylyd i'r myth felly de. Da iawn. A mae wedi bod yn braf iawn cael gyda rhywfaint o gydweithio gyda ti a tithau fel ti'n gweud yn addysgu maes Athroniaeth a Chrefydd. A fynd neu lawr fan hyn yn Gaerdydd yn addysgu y maes Athroniaeth a falle un o'r themau neu un o'r pethau byddwn ni'n cyffwrdd arni heddi yw'r berthynas rhwng y ddau faes yn dyfe. Mae yna falle tueddiad gan rai i feddwl bod Athroniaeth a Chrefydd yn goffo mynd yn ben neu bod nhw'n rhyw fath o hen elynion, ond falle ystrydeb neu un safbwynt benodol yw hynny ar y berthynas honno. Ond o'n i'n gweud, digon i ni gnoi cil arni heddi. Falle os gewn ni dechrau am bod ni'n mynd ar ryw fath o drywydd lled cronolegol os lygwch chi. Falle un cwestiwn i ofyn yn y lle cyntaf ynghylch Crefydd yw pam fod Crefydd yn rhan mor fawr a chanolog o'r bywyd dynol os lygwch chi. A ni'n edrych ar yr ystadegau ddim spel yn ôl. Oedd hwn yng nghyd-destun yn anffodus iawn cyhoeddiad yn Nghaerdydd bod y radd Crefydd yn mynd i ddyrfyn i ben a fynnau'n meddwl, wel, chod, beth yw'r cyfiawnhad dros rhywbeth felly. Yn enwedig os ydy'n edrych ar ystadegau, bydd 85% o boblogaeth y byd yn arddel rhyw ffurf ar ffydd felly. Felly does dim gwadu bod Crefydd yn ganolbwynt i'r bywyd dynol. Wedi gweud, o safbwynt hanesyddol, falle lled anthropolegol sydd gyda chi, os na ffyrdd o esbonio neu feddwl ynglyn â, wel, pam bod yr cwestiwn yma, neu'r endid yma, neu'r ffenomenon yma o ffydd yn rhywbeth mor ganolog i'r bywyd dynol? Wel mae'n cwestiwn mawr. Wel, dwi'n licio cychwyn gyda'r cwestiynau bach, Gareth, rhywbeth i gynhesu'r ddau o'n i'n dyfe? Wel o sicr ydw, mae'n sawl atab posib wrth gwrs, ond wrth gwrs ella'r un atab canolog o ran o perspektif rhywun sydd yn arddel Crefydd ydy argohyddiad crefyddol, bod yna rhywbeth ysbrydol, felly bod yna rhyw ddatguddiad crefyddol o fath wedi bod. Ond o perspektif ella fwy anthropolegol felly, mae yna lot fawr wedi trafod hyn ac wedi rhyw ddehongli. I ryw radda, da ni angen rhywbeth fel Crefydd. Da ni fel bodau dynol, da ni yn byw mewn byd, da ni'n dallt. Mae yna lot o bethau, lot o gwestiynau sy'n anodd iawn i atab, a lot o bethau da ni'n dall o gwbl. A be oedd Crefydd yn gynnig, sa'n ni dweud canrifoedd
lawer yn ôl felly yn yr hen oes, yn yr hen wareiddiadau, ddydyn ni Gwlad Groeg, yr Aifft, Mesopotamia ac ati, oedd egluro pam bod pethau'n digwydd, pam bod yr haul yn ymddangos ar un adag a bod y lleiad ar adag arall, ac o fewn wrth gwrs mytholeg Roegaidd, sef straeon a Mediwia, da ni'n gweld esboniadau am hynna, a pam bod na bethau da'n digwydd, pam bod na bethau drwg, felly ryw radda, ryw fath o egluro, cynnig eglurhad, ac am hwn i, mae yna rhywbeth yn y natur ddynol, da ni'n licio os da ni'n gwybod pethau weithiau. A mae bod yn y tir amwys yna, hefo bob un dim, mae'n debyg sôn am i drysu rhywun neu yrru rhywun i boeni a ffryderi a peidio gadael tŷ math o beth. Felly, o bosib, dyna lle mae'r, o ran yr dewnliadau anthropolegol, y medru dangos bod crefydd yn angenrheidiol mwyn esbonio pam da ni'n ymddwyn yn ffordd hyn. Mi oedd o hefyd, yn ôl rhai anthropolegwyr, yn ffordd o gynnal cymunedau a chasglu pobl ynghyd. Newedig o ran daliadau moesegol a gwerthoedd ag ati, achos os rhywbeth, nid bod pawb gorfod meddwl yn union yr un ffordd, ond mae'n haws cael pobl allan rhyw gydweld ac yn rhannu safbwyntiau cyffelyb mewn ardal benodol nag ydy gael pobl yn ardal safbwyntiau gwbl wahanol a hynna o bosib mewn arwain at rhyw fath o berthnasau gelynieithus o bosib. Difyr, wyt ti wedi cyffwrdd ar sawl thema fyna, mae eisiau ni mynd ar ei ôl. Falle mewn eiliad dewn ni nôl at y cwestiwn yna o cydweld yn dyfa, achos un o'r pethau yn taro fi wrth ydy siarad fyna ynglyn â pwysigrwydd, os ydych chi y syniad o gymuned yn cydweld, yw'r ffaith wrth gwrs bod ffydd yn enyn tipyn o angydweld, hyd yn oed pan mae pobl yn dechrau oddi fewn i'r un ffydd, os licio ni, dwi'n meddwl yn achos Cristnogaeth wrth gwrs ynghylch yr elfen yna o geisiadau i sicrhau ffydd uniongred, os licwch chi, a y sawl wedyn oedd yn cael ei ystyried y tu hwnt neu'n heretig oherwydd ei bod nhw yn angydweld ac yn y blaen. Hwnnw'n thema difyr dros ben. Oedd sy'n sôn hefyd am, nes ti cyffwrdd ar yr enghraifft o'r gwreiddiad Groegaidd, a mae hynny'n un diddorol yn dydi oherwydd fel athronydd mae rhywun yn tueddu edrych nôl ar Socrates a Platon a Aristoteles a meddwl am y gymdeithas honno fel un athronyddol, ond wrth gwrs mi oedd yn yr un modd yn gymdeithas crefyddol yn ogystal, a mae hynny yn falle arwennu ar y trywydd o drafod y berthynas rhwng Crefydd ac Athroniaeth. Ond wedyn ni, yn ogystal â hynny, o ti'n sôn ynglyn â'r syniad yma bod cydweld a bod o dan rhyw fath o gyfundrefn neu rhywbeth sydd yn falle atyniadol ond hefyd yn rhoi rhyw fath o sicrwydd i fywyd. Ydy hwnna i fynd falle ar ôl yr ochr fwy seicolegol sydd gyda neu i fynd ar ôl y dyhead yna ti'n sôn am ddatguddiad. Ydy rhywun yn gallu edrych ar grefydd yn y cyd-destun yna hefyd a'r syniad yma o'r berthynas yr unigolyn gyda'r hyn sy'n o'i chwmpas nhw? Yn sicr, na bendant. Yr enw sy'n dod i'r meddwl ydy rhywun fel Emil Durkheim oedd yn deud mae endid cymdeithasegol ydy Crefydd a bod hi'n ffordd i bobl bod ynghyd achos, eto, Aristoteles wedi deud hefyd mae endid cymdeithasegol ydy anifel cymdeithasegol ydy bod dynol felly. A mae yna'n atod yr angen mae fod yn perthyn i gymuned a bod y grefydd yn ffordd i ddod â phawb ynghyd a nid o reidrwydd yn rhannu'r union yr un farn ag yti, ond bod na byddwch chi yr elfen o sicrwydd a chryfder a ryw gysur felly a meddwl eto am ryw meddylwyr eraill, mae rhywun yn meddwl am Jung hefyd yn dweud, wel, i ryw radda mae lot o'r grefydd o gwahanol yn rhannu lot o bethau y pethau creiddiol hynny sydd mewn difrin dwy'n pobl ynghyd ac yn rhoi'r ymdeimlad mae o sicrwydd a chysur felly, ond eto ar y llaw arall mae gennych chi farn, wel, y sawl un yn eitha beiriadol o'r syniad na o bobl yn dod ynghyd os ond meddwl am rhywun fel Marx er enghraifft o'n dweud mae ffordd o gadw pobl yn gaeth dan rhyw system ydy Crefydd,
wrth gwrs oedd gan Marx i agenda hun doedd felly. Ie, a mae hwnna falle yn beth gallwn ni gyffwrdd arni hefyd. Dwi'n cofio darllen y llyfr The Ragged Trousered Philanthropist, sydd yn nofel difyr o dechrau'r 19th ganrif, sydd yn ymgais mewn ffordd trwy llun i ddatguddio, os licwch chi, natur y system gyfalafol. Ac yn y nofel honno, mae'r eglwys yn chwarae rôl reit pwysig o safbwynt y syniad yna o, os licwch chi, barhau a atgynhyrchu y drefn cyfalafol a ceisio sicrhau nad ydy pobl yn cwestiynu'r drefn, ond oedd e'n taro fi wrth allan y nofel yna. So dyna un fath falle o grefydd, ond wrth gwrs dyn ni'n ymwybodol iawn bod na sawl un sydd yn neu wedi ardal Crefydd mewn dull llawer mwy radical sydd yn ymwneud gyda tanseilio'r system, ynddo fe. Mi sti gyffwrdd hefyd ar y syniad yma yn bod ni fel bodau dynol eisiau gwybod, neu dyn ni ddim yn hoff o ansicrwydd. A mi ddewn ni nôl at y cyfnod cyfoes, reit ar y diwedd, ond oedd hwnna'n taro fi'n ddifyr o ran y syniad yma bod ni'n licio meddwl bod ni'n gwybod popeth yn dyfer. A mae'n drawiadol falle bod ni'n byw mewn oes nawr, yr oes gwyddonol yma, lle mae pobl yn mynd yn fwy sicr eu bod nhw'n gwybod y cyfan. A falle cwestiwn bach i ti fyna ynglyn â, os na elfen falle o camarwen i'n hunan yn bod ni bellach yn credu bod ni'n gwybod y cwbl a felly bod crefydd yn cael ei gweld fel rhywbeth gallwn ni cael gwared arni, neu does na ddim lle iddi bellach. O bosib de, ia, mae'r yn eironig mewn ffordd pan da'n meddwl am rhyw fel Socrates, wel, yr hyn dwi'n wybod ydy nawn ni ddim felly yn eironig, ond erbyn hyn mae yna'r sicrwydd na, a hefyd gyda dyfodiad deallusrwydd artiffisial, os di'r AI ma'n cadarhau rhywbeth, ond mae rai bod ni'n iawn felly. A beth ydy, mae'n digon hawdd i chi fwydo rhyw gwestiwn i ryw system deallusrwydd artiffisial, a mae modd i'r system na'ch porthi chi a porthi'ch syniadau chi felly. Ond mewn difri, da ni di byw, wel, mae yna hanes ers canrifoedd lawer, lle mae yna athronyddu, mae yna gwestiynu, mae yna ymgodymu hefo syniadau mawr bywyd, syniadau diwynyddol, syniadau am bob math o gwedda. A mae yna wastad syniadau newid wedi dod drwy'r amser. A'r peryg ella o gymryd ella, da ni'n gwybod y cyfan, ydy fydd na lai o gwestiynu ac os rhywbeth mwy o ddadla, a dyma di'r safbwynt ac yn hynny o beth arwain at wrthdaro heb bosbiliadau neu drwydda o'r newydd felly. Ond mae ddifyr yr enw o'n i'n meddwl sydd byn fanna eto oedd rhywun fel Nietzsche. Nath ei, mae Dyw di marw, da ni'n angen Dyw di mwy. Oedden ni angen Dyw, y syniad o Dduw, oedden ni angen crefydd hyd at rhyw bwynt, ond da ni fel dynoliaeth, da ni'n oleuedig, da ni di esblygu yn arw, da ni di dod yn fwy ymwybodol o'n pethau, yn fwy sicr o'n pethau. Gan i roi heibio'r miri, yr syniadau yma o ran Dyw a chrefydd ac ati. Na neu beth da ni isio i fod yn ni go iawn felly, yn ni dilys felly. Ond yn ironig, yn fuan ar ôl hynny, da ni'n meddwl am y cyfnod wedi Nietzsche, oedd na ryfeloedd byd, mae yna wrthdaro enfawr wedi bod yn digwydd, felly i baradda ydym ni yn unigolion gwbl waraidd felly, a ddim angen trafod y cwestiynau yma am Dduw wel, unrhyw system grefyddol boed yn theistaidd neu ddim felly. A mae hynny yn mynd â ni nôl at y cwestiwn yma o le mae crefydd yn dod fel petai neu beth yw'r cnywyllun yna sydd yn gwneud crefydd yn rhywbeth mor ganolog i'r bywyd dynol, a pan wyt ti'n sôn am deallusrwydd artiffisial fyna, oedd e'n taro fi dyna un o'r pethau sydd yn nodweddiadol o gymdeithas gyfoes dwi'n meddwl yw y syniad yma bod popeth sydd angen arno ni ar gael oddi fewn i'r wen neu yr endid yma dyn ni wedi creu, ond bod hwnna fel petai yn baseiddio ein bywydau ni, i ddefnyddio term gan yr Athroniaeth Cymraeg G.A. Jones, yn bod ni trwy hynny falle yn colli golwg ar yr agweddau ysbrydol yna o'r profiad dynol, ac am hynny mae crefydd yn fodd
nid yn unig o esbonio, ond mae e'n falle yn ddill i ni falle gallu ymgodymu gyda deall hyd yn oed profi yr agweddau yma o fywyd sydd yn mynd tu hwnt i'r bob dydd, tu hwnt i'r beunyddiol, a sydd yn falle cyffwrdd a neu mynegu falle pellafion yr enaid. A os na falle rhywbeth fyna, os na gwaniaeth yn hynny o beth rhwng ffydd a chrefydd, neu bod yn berson ysbrydol a bod yn berson crefyddol, neu dylen ni fod yn meddwl am rhywun sydd yn crefyddol fel rhywun sydd yn arddel ffurf o gredu neu feddwl ysbrydol, ond mewn dull penodol. Mae hwnna'n gwestiwn difyr. Dwi siarad fod lot o ffrindiau sy'n dweud dyn nhw'n grefyddol, ond maen nhw'n ysbrydol. O'r yna syniad, maen nhw'n teimlo, maen nhw'n rhywbeth yno, dim yn siŵr be allu, ond hefyd y teimlad o ran bod yn ysbrydol, o ran cydnabod rei da ni gyd yn perthyn i'r un, yr un system egni felly, da ni gyd yn gysylltiedig felly. O ran yr ochr grefyddol na wedyn, o bosib, o sywaniaeth rhwng cred a ffydd wedyn, wel, mae modd credu mewn rhywbeth, mae modd bod a ffydd mewn rhywbeth, ac mae'n anodd iawn i ryw radda, sa'r un dadla, o'n i bai da chi'n yn mynd i addoldu neu rhywbeth, da chi'n mynd arddel y grefydd na'n digonol felly, er enghraifft, os di rhywun galw hynna'n yn Gristion, meddwl yn o fod yn mynd i'r eglwys neu'r capel ar y Sul, ond eto, ac yn sicr, da ni'n gweld efo'r newidiadau diweddar a'r amrywiadau sy'n yna, mae modd ardal crefydd heb o reidrwydd ddilyn crefyddau sefydladol, conventional yn llwyr felly. A dyna, dwi'n meddwl, ydy'r agwedd bwysig iawn ydy, mae rhywbeth personol ydy crefydd mewn difri. A'r elfen eto sydd yn gorgyffwrdd efo'r agwedd am ddeallusrwydd artiffisial, sef mae rhywbeth personol, ond mae rhywbeth teimladol hefyd, a dyna di'r hyn sydd yn gwahaniaethu ni a'r systema ddeallusrwydd artiffisial hynny, a'r ffaith mae modd profi yr ysbrydol, mae modd profi'r crefyddol o bosib, ac ella methu esbonio hynna'n llwyr, ond da ni yn greaduriaid ymdeimladol, felly os da ni'n gallu teimlo hynna, mae'n digon dilys o brofiad hefyd, a wrth gwrs dyna lle mae gennych chi gwestiynau ynglyn â profiadau crefyddol wedyn, a os di pobl yn dweud, wel, lle mae'r dystiolaeth bod hyn wedi digwydd, wel, mae'r person wedi newid i cymeriad, mae hwnna digon y dystiolaeth yn ddoi hun, sa William James ddweud hynna, ond eraill dweud, wel, nac di siwr iawn, achos lle mae'r dystiolaeth. Da ni eisiau gweld diw o'n blaena ni, da ni eisiau gweld rhyw santas neu rhywbeth yn ymddangos. Difyr, a difyr bod ti'n cael y trafodaethau yna gyda chyfeillion sydd yn adrodd ar fel petai deheuad yma, neu'r angen am yr ysbrydol, sydd eto falle yn awgrymu ni bod e ddim mor syml a rhywun yn gallu ymbellau neu gwadu, os li'n cydi ffydd a chrefydd, a bod e'n falle yn elfen aniliadwy o'r natur yn ddynol, ynddo fe? Mae'r elfen hefyd o ddefodaeth hefyd i gwir, pan dyn nhw'n hyd yn oed am bethau fel priodasau ag ati, maen nhw yn ddefodau hyd yn oed os dyn nhw'n priodasau, nad ydyn nhw'n grefyddol fel y cyfryw, mae yna dal trefn, mae yna dal seremoni yn rhan o hynny, ac mae'n difri bob math o ddefodau, bod dathlu dolyg neu ben blwydd, neu hyd yn oed os di rhywun yn gadael ysgol neu gilydd, mae yna arfer erbyn hyn sy'n eitha boblogaidd o fynd i gael rhyw barti o rhyw ginio hefo pawb, felly mae o'n eto garreg filltir felly de. Mae defodau yn ddiddorol dros ben felly, dydyn nhw. Shout-out i Rhiannon, Dr Williams arall, buodd hi am flynydde yn astudio defod, oedd hi fewn cyd-destun y gymuned Gymraeg, gymuned y capel Cymraeg, a yn edrych ar grefydd o'r safbwynt perfformiadol yna, sydd gyda a pha mor bwysig yw'r dyfodau yma o safbwynt creu a chynnal cymuned. Mae yna gymaint o themau gwahanol gallwn ni fynd ar ei ôl, a cwta 10 munud sydd gennym ni ar ôl Gareth, felly mae eisiau ni cadw at y sgript yn dyfa. Rhywbeth wyt ti wedi trafod neu awgrymu yn barod yw y cydweld sydd rhwng gwahanol grefyddau
ar nifer fawr o'r materion creiddiol. A am hynny, nid falle cyd-digwyddiad o hynny. A mae hynny yn symud ni falle ymlaen i'r cwestiwn ynghylch y math o syniadau, y math o egwyddorion sydd wrth wraidd gwahanol grefyddau. Oherwydd i raddau helaeth, o ti'n agrymu gyda fach yn dyfe, beth mae crefydd yn cynnig yw, os licwch chi, rhyw fath o gynsail a set o syniadau sydd yn rhoi arweiniad i ni o ran ein bywyd benyddiol. Felly yn hynny o beth, pan dyn ni'n sôn am grefydd, ydy e'n deg i weid bod grefydd yn ffurf arfoeseg, neu ydy e'n foeseg o fath neilltuol, achos mae hwn yn mynd â ni hefyd yn dydy ar drywydd y sgwrs yna ynghylch beth yw perthynas Athroniaeth a chrefydd mewn gwirionedd, achos dyn ni falle yn dieddol o ddefnyddio'r term moeseg oedd i fewn i drafodaethau athronyddol. Ia, dwi'n sicr mae moeseg yn rhan o grefydd ac yn rhan greiddiol mewn difri. Fel chi'n dweud, mae yna wahaniaethau mawr rhwng crefyddau hefyd wrth gwrs. Mae yna gymaint o grefyddau yn y byd ac wedi bodoli. A hynny'n wrth gwrs yn unol â diwylliannau gwahanol a lleoliadau daearyddol ac ati. Ond yr hyn sy'n drawiadol ydy, mewn nifer fawr iawn o grefyddau, mae gennych chi'r rheolau'r mewn gwahanol ffurfiau boed yn pa bynnag ffyr yn, mae gennych chi gwneud eraill fel ydym nhw'ch i eraill wneud i chi, mae gennych chi fewn i ddiwiaeth peidiwch a gwneud niwad i eraill oherwydd basa chi ddim yn hoffi i chi gael eich niweidio, felly wedi geirio mewn ffyrdd gwahanol, ond yr un egwyddor yn y bôn felly. Ac mewn difri, mae'r math o ddaliadau creiddiol yna o ran peidio lladd a peidio a dwy'n oddi wrth eich gilydd, maen nhw beth eitha cyffredinol oherwydd i ryw raddau dyna'r math o ddaliadau angenrheidiol i gymdeithas fodoli mewn difri. Os di pobl yn mynd o gwmpas yn lladd i gilydd, wel, dydy ma'n bod yn gymdeithas braf iawn felly. Ac mewn difri, beth sy'n ddorol fanna ydy hefo moeseg yn hynny o beth. Mae'r gan, dydwn ni, moeseg grefyddol awdurdod penodol oherwydd bod ti o fewn crefydd benodol, dydwn ni o ran crisogaeth enghraifft, gan amla. Da ni'n gweld mae moeseg ynglwm â'n atod hefo be ddidodd, be mae Duw'n gorchymyn neu ddysgidiaeth Iesu o fewn bwdaeth, eto esiampl o bwda ar enghreifftiau felly. Felly mae nhw'n ynglwm â'n atod a'i gilydd, ond wrth gwrs mae yna gwestiynau pellach yn codi wedyn, os di hein yn rhyw fath o, dyn ni'n syniadau eitha cyffredinol, mae pawb yn arddel, os da ni'n meddwl am grisogaeth, enghraifft, efo 10 orchymyn, nath Duw orchymyn nhw, achos bod nhw'r pethau cywir, ta ydy nhw'r pethau cywir, achos bod Duw wedi gorchymyn nhw, ac mae hwnna'n mynd â ni ar hyd trywydd yr hen dilema Euthyphro felly, ond mae hwnna'n codi cwestiynau difyr, a wedi pan da ni'n meddwl am y gorchymyn, damcaniaeth gorchymyn dwyfol, wel mae'r eich i wneud beth mae Duw yn dweud, a mae'n ddiddorol i ryw raddau, eto, mae hwn yn cyffredinoli'n arw iawn, ond cyd-destynoli lot o'r daliadau cyffredinol mae'r crefyddau gwahanol, a di nam yn golygu na dydy'r cyd-destun ddim o bwys felly, ond be mae'n dangos ydy, mae yna cyd-destynau gwahanol oherwydd mae'r cyd-destynau yna yn siarad efo pobl wahanol ar adegau gwahanol o bosib, a dyna pam da chi'n gweld rhai crefyddau yn tyfu yn hanesyddol mewn rhai ardaloedd penodol yn ella'n gynhenid. Wrth gwrs, mater arall ydy lledaenu crefydd wedyn efo Cenadon, ond pan da ni'n meddwl am, enghraifft, y crefydd Abrahamaidd yn y dwyrain canol felly, da chi'n gweld maen nhw yn siarad i'r ardal honno'n benodol o ran agweddau nid fel moeseg amgylcheddol, moeseg amaethyddol hefyd, a moeseg busnes ag ati. Pan da ni'n meddwl ella am grefydd ella fwy cynhenid i Gymru er enghraifft, ella yr math o baganiaeth cyn grisnogol, da ni'n gweld lot o agweddau yn fanno i wneud efo'r amgylchedd a'r byd naturiol a byw mewn harmoni efo'r byd naturiol a pharchu felly a'r cydweithredu. Felly mewn difri lot o'r eto dangos parch ymwybyddiaeth, ond mae dibynnu hefyd ar cyd-destun, daearyddol, diwylliannol,
yn hanesyddol llai felly erbyn hyn, neu os wbath beth da ni'n gweld erbyn hyn, ydy lle bynnag mae crefyddau wedi lledaenu, mae yna rhyw fath o, nid hybridedd, ond mae yna rhyw fath o flas y wlad neu'r genedl mae wedi cyrraedd, enghraifft, anghydffurfiaeth Gymreig, ella eitha gwahanol i be oedd do'n ni'n cynseiliau crisogol yn dwyrain canol. Oherwydd pan dyn ni'n meddwl am anghydffurfiaeth Cymreig a'r mudiad crefyddol Crisnogol yna, cychwynnodd falle gyda diwygiad Methodistaidd yn y 19eg ganrif, a wedyn yr ymchwil mewn i'r 40eg ganrif ar 15 a'r bywyd diwylliannol gymaint a chrefyddol a adeiladwyd y gwmpas un capeli ni a'r enwadau bydyddwyr yr undodiad falle i raddau llai yr Annibyns. Mae hynny yn cael ei ystyried gyda ni nawr wrth edrych yn ôl fel rhywbeth, ti'n gweud, cynhenid Cymreig, ac mewn un ystyr falle bron yn hanfodol Cymreig allai rhywun gweud, ond eto mae hwnna ar sail Crefydd a gychwynnodd neu bwrdd ei greiddiau ymhell i ffwrdd. Felly mae'n difyr iawn rhywun ti'n sôn am fyna ynglyn â yr elfen, os ydych chi cyfanfydol, universal, cyffredinol o grefydd, lle mae yna dieddol o fod cydweld rhwng crefyddau, rhwng diwylliannau o gwmpas falle rhai o seiliau cymdeithas a seiliau y bywyd crefyddol, a wedyn yr amrywiaethau wedyn ni o ran, fel ti'n gweud, y cyd-destun deiryddol diwylliannol. Mae'n dim tasiwn mynd ar ôl y cwestiwn yma o byganiaeth yng Nghymru, ond falle well ni beidio, dim ond i weid, falle codi'r cwestiwn gyda ti, achos mi yw ti'n ymwybodol falle bod gen i diddordeb penodol yn y ffigwr Pelagius oedd yn frython o'r pedwerydd 5ed ganrif oedd yn ddylanwadol iawn yn y dadleuon cychwynnol oedd i fewn i'r eglwys Gristnogol, a fynten un oedd yn gwrthwynebu syniadau Austin Sant, oedd a syniadau penodol iawn ynglyn â'r natur ddynol ac yn gweld natur ddynol fel rhywbeth bechadurus, a Pelagius yn dadlen ôl ac yn awgrymu beth sy'n diffinio ein natur ni yw ein ewyllus rhydd a'r gallu i wneud y peth cywir, peth iawn. Ond mae yna awgrym gan ambell un, Pennod Davies yn ei plith, a tithau yn rhywun sydd a chefndir llenyddol hefyd, bod y syniadau yma oedd yn cael ei arfer gan Pelagius fel brython yn falle yn rhyw fath o gymysgma o'r syniadau Crisnogol a falle'r syniadau oedd yn bodoli oedd i fewn i'r diwylliant paganaidd yma, lle falle oedd fwy o bwyslais yn y syniad o'r falle'r unigolyn yn brwydro'n erbyn ffawd a y traddodiad falle arwrol. Mae rhywun yn gallu gweld wrth gwrs yn y Mabinogi. Ond am o'n ni, mae hwnna'n rhywbeth o leia fel hypothesis mae'n gwneud synwyr, achos yr un ti'n sôn amdani sef mae Crefydd yn cael ei newid a'i dehongli yn wahanol gan ddibynnu lle wyt ti yn y byd, a hynny'n rhan o hanes Cristnogaeth am hynny trwy'r genhadaeth, a Cristnogaeth yn cael ei gosod ar gymdeithasau niferus gwahanol iawn, a wedyn ni systemau a chrydywau cymysg iawn yn codi oddi fewn i'r gwahanol rhannau mae'r byd. Na bendant, a dyna dod yna gyffwrdd efo agwedd go bwysig, ella sydd ddim yn cael ei chofio gymaint yna, mae rhywbeth byw a rhywbeth sydd yn esblygu ac yn addasu'n wastadol ydy Crefydd, waith pa grefydd da ni'n drafod, ac eto, chi sôn am Pelagius felly, y cyfuniad na eto o'r cyd-destun paganaidd a Christnogol. Wel, mae yna wahanol fatha o be da ni, hybridyddau crefyddol medru boddoli, ac erbyn heddiw yma, mae yna dwf aruthrol wedi bod yng Nghymru ac yn ehangach o ran neo-baganiaeth yn sicr, ond mae yna hyd yn oed ganghenna rwan o ran Cristnogaeth baganaidd, a mae yna amball fudiad sy'n cael ei galw'n eitha, hereticaidd gan Eraill yn ardal, ardal paganiaeth, wicaidd felly, a Christnogol, ac y deud bod Iesu yn ffigwr sydd yn enghreiffdio
eco ysbrydolrwydd a dangos parch at y ddear, at y greadigaeth, dangos parch at yn gilydd, a bod y ddau draddodiad o bosib neu'r ddwy grefydd siarad efo dyfnodau enfawr felly, bod nhw yn gallu mynd law yn llaw ei gilydd yn ytrach na'r y waliau hiarnaidd mae sydd wedi cael ei gosod yn ei cadw nhw'n gyfan gwbl ar wahân oherwydd daliadau diwynyddol, dogmataidd. Felly, ond wrth gwrs mae'n rhai pobl, mae yna rhyw wedi bod wrthwynebus iawn i'r eglwys. Yr eglwys werdd yma. Difyr achos mae beth wyt ti'n siarad am fyna hefyd yn cyffwrdd ar y cwestiwn mawr yma sydd yn, neu'r honiad os licis ti, sy'n cael ei daflu tuag at grefydd yn lled gyson, sef bod crefydd wrth raidd gymaint o angydweld a gymaint o ymladd, brwydro, rhyfela. A os gwrs mae dim ond rhaid i ni edrych ar hanes y ddynoliaeth i weld yr elfen Gristnogol sydd wedi, grefyddol, dylwn ni wedi, sydd wedi bod ynghlwm gyda rhyfela draws yr oesoedd. Os gen ti ateb parod i'r cwestiwn yna ni, ydy yn cwestiwn gwedau sydd yn codi llawer gyda dyfyfyrwyr di ynglyn â wel, beth yw perthynas crefydd gyda gwrthdaro, oherwydd un dohongad yw syniad yma bod e'n creu gwrthdaro, ond am hwn i dohongad arall fyddai gweud, wel, mae gwrthdaro yn rhywbeth sydd yn deillio o'r natur ddynol a falle ein tueddiadau ni yn hytrach na'r syniadau yma sydd gyda ni. Ffordd o weid am hynny, wel, os ydyn ni ddim yn rhyfela ynghylch crefydd, bydden ni'n rhyfela ynghylch beth eraill sydd aml wedi digwydd yn hanes y dynoliaeth yn ogystal. Wel ia, mae sawl theori bosib neu cael ei gynnig yna, ond eto wedi siarad lot efo myfyrwyr am hyn ac newedig efo gwrthdaro diweddar mewn benodol am Israel Palestina yn benodol felly. A'r hyn sydd yn ei amlygu hyn ydy, be wnaeth chi ddeud fanna, y peth na mae yn yr natur ddynol, nid yr ysfa mae i frwydro, ond mae yna rhywbeth lle da ni yn gwrthdaro ac i ryw radda, be da ni'n gweld hefo, lle mae Crefydd wedi bod yn rhan o hyn, yn di ryw radda mae Crefydd wedi bod yn wrth wraidd lot o wrthdaro, ond mae'n wedi cael ei defnyddio yn aml i gyfiawnhau gwrthdaro hefyd. Felly mae yna lot fawr wedi defnyddio pa bynnag ysgrythyr neu pa bynnag ddiwynyddiaeth neu pa bynnag syniadaeth grefyddol i gyfiawnhau coloneiddio rwla, neu gyfiawnhau caethiwo, neu gyfiawnhau erlyd poblwydd benodol yn enw Crefydd, sydd mewn difri yn drawiadol. Dyna pam mae pobl dweud, os gen i mynydd efo Crefydd, neu dyna maen nhw dweud, os da chi mewn ti tafarn, peidwch byth o sôn am Grefydd, na gwleidyddiaeth math o beth. Da yw pethau dwi'n hoff iawn o drafod yn anffodus. A fi'n dweud gwir, felly. Da ni'n gwmni da, felly. Ond dwi'n beth sy'n ddiddorol ydy, oes mae yna elfennau felly, yn yr pa bynnag ysgrythyr da ni edrych, pa bynnag destun, pa bynnag draddodiad, mae yna pethau go negyddol felly sa'n medru cael ei ddefnyddio i gyfiawnhau gwrthdaro, ond mewn difri, be fysa pobl yn rhyw gytuno i ryw raddau ydy, be mae Crefydd i bod i wneud ydy helpu dynoliaeth, helpu ymddygiad felly. A da ni'n meddwl am gwahanol grefyddau yna, enghraifft Crisogaeth, wedi cael ei defnyddio sicr ar ôl i'r ymredraeth yr Efeinig ddod yn grisogol felly, i goloneiddio a rhyfela a lladd ag ati wrth gwrs. Ond mewn difri, os da ni edrych ar hanfod Crisogaeth, hanfod yr Efengil, wel cariad ydy hynny, cariad atgyddyn. Mae'n lot o bethau eraill yna, oes, ond os da ni edrych ar wraidd hynny, bod yna cariad ydy hynny. A mae'n lot o, dwi'n cofio pan ni'n tyfu fyny newedig, dwi'n cofio yn ysgol gynradd yn ystod, Medir 11 ag ati ar syniadaeth negyddol mae ddoth ynghylch Islam a'r cam ddarlunio, cam liwio felly. Ond ystyr Islam wrth gwrs ydy cariad felly, mae Islam yn grefydd gariadus. Eto, cam ddefnyddio Crefydd ydy hynny o beth, a mae'n wir am, mewn difryd, mae modd yn anffodus mewn bob crefydd a gweld pobl wedi cam ddefnyddio'r crefydd o hynny
i gyfiawnhau camweithredu, felly mae'n rhywbeth yn cael ei ddefnyddio i gyfiawnhau hynna mewn difri ideolegau gwahanol efo gwleidyddiaeth hefyd ynddo. Yn wir, a mae rhywun yn gallu gweud yr un peth gyda thechnoleg yn ogystal yn dyfe, bod gyda ni'r teclynnau yma a'r dyfeisiau yma sydd mewn un ystyr yn gallu gwneud bywyd dynol gymaint yn well, ond os ydyn nhw'n cwmpo mewn i'r dwyo anghywir neu yn cael ei droi at defnydd benodol, maen nhw'n gallu bod yn dinistriol dros ben. Felly, beth gymerau o'r hyn wyt ti newydd sôn amdani'n dyfew pwysigrwydd dehongli am hwn i a dill mae rhywun eisiau mynd ati i grefydda a chod, hynny o beth mae yr elfen o foesoldeb sydd ynghlwm yng Chrefydd yn bwysig dros ben yn y cyswllt hynny yn dyfe a chadw ffocws ar yr hyn sydd yn cael ei arddel fel ti'n gweud wrth galon y gred honno. Dwi'n ni ddim os ydy Karen Armstrong yn enw sydd yn adnabyddus i ti, ond rhywun sydd wedi trafod tipyn o waith Karen Armstrong gyda fi yw Cynnog Davies, sgwennodd llyfr yn sbel fach nôl gyda Jones Williams. Beth oedd enw'r llyfr hwnnw? Diw yw'r broblem. A y ddau yna yn mynd i'r afel gyda'r cwestiwn yma o drafferth, os digwch chi, o gred a chredu yn niw yn yr oes seglar, falle dewn ni nôl at hynny cyn diwedd y drafodaeth. Ond, cynnog hefyd yn rhywun sydd yn arddel safbwyntiau Karen Armstrong. A'r hyn dwi'n deall mae Armstrong yn pwysleisio yn y bôn yw yr un o'n ni wedi trafod falle gyda fach, sef y modd mae crefyddau mawr y byd yn cydweld ar gymaint o wahanol cwestiynau sylfaenol a bod hithau yn rhywun sydd yn ceisio dehongli os lic ydi crefydd a chrefyddau'r byd mewn ffordd adeiladol sydd yn ceisio annog ni i weld yr hyn sydd gyda ni'n gyffredin yn hytrach na'r hyn sydd yn gwahanu ni. Bydde hwnna'n ffordd deg o ddisgrifio yr hyn dwi wedi deall o Karen Armstrong yn ail law? O bendant. Un term go bwysig erbyn heddiw mae'n dod o fwy pwysig ydy lluosogrwydd pluraliaeth felly a da ni yn byw mewn byd wrth gwrs efo globaleiddio, da ni'n gwybod fwy am yn gilydd felly ac fel mae Armstrong yn trafod am gyhyd mae yna raniadau o da ni'n wahanol i'n gilydd a mae hynny'n ei dro wedi arwain at elyniaeth, pobl yn casau gilydd, da ni'r grefydd yma, da chi'r grefydd honno, da ni'n mi fod i gydweld, a hynny'n ei dro wedi arwain at, beth sy'n ymwneud i ddeud, monologau. Erbyn hyn, beth sy'n angen neud ydy datblygu deialogau felly, i gael y trafodaethau yna, dyna pan mae dialog rhynggrefyddol mor bwysig, dyna pan mae dialogau rhwng pobl sydd â chrefydd, pobl sydd heb grefydd hefyd felly, cyn bwysiced, oherwydd, fel chi dweud, mae yna lot o bethau yn debyg rhwng y crefyddau yma, a hefyd, mae yna lot o bethau'n debyg o ran daliadau pobl sydd ddim a chrefydd neu ffydd benodol, ond mae yna orgyffwrdd felly, a dyna yn ei dro pwysigrwydd dehongli, a mewn difri dehongli o'r grefydd a nid darllan eich agenda chi ni mewn i'r grefydd felly, a dyna lla da ni wedi gweld yn hanesyddol felly, ac yn dal i fod erbyn heddiw, taim ar ôl rhyw drafodau gwleidyddol, mae yna rhai pethau go amlwg felly, ond mae yna lot o ddarllan neu o wthio dehongliadau penodol neu syniadau penodol i fewn i gyd-destun crefyddol yn lle canfod reit beth yw'r pethau daionus yma sy'n siarad efo pobl yn gyffredinol. A hynny o beth, mae'n gwbl derbyniol, gwbl dilys am hynny bod na elfennau falle o sceptigrwydd o safbwynt agweddau pobl at grefydd yn yr ystyr bod e'n bwysig i gwestiynu a bod e'n bwysig bod ni ddim yn derbyn yr hyn sy'n cael ei weid gan arweinyddion crefyddol a bod crefydd yn yr ystyr yna yn rhywbeth sydd ddim yn ynglyn â dogmatiaeth a dilyn rhyw syniadau neu credwau yn ddigwestiwn, ond bod cwestiynu yn rhan o ffydd. Ydy hwnna'n deg i weid, achos dwi wedi clywed fwy nag un person yn awgrymu yn dyfe. Wy'n cofio cael fraint o siarad gyda Mae'r ynglyn â ffydd a
ag Athroniaeth a fyntau yn gweld bod y elfen yma o gwestiynu, a hefyd yr elfen yma falle bod a rhywfaint o amheuaeth yn rhan anatod o grefydd yn hytrach na pethau mae rhaid ymbellhau ohoni fel bethau os ydych chi eisiau bod yn gretadyn o'r iawn rhyw. Wel ia, do mae hwnna'n dangos sut mae Athroniaeth a Chrefydd yn gorgyffwrdd felly oherwydd y cwestiynu na cwestiynu ac mewn difri illa swn i'n swn i'n sicr cytuno fel Mae'r ac yn deud os wbath mae'n beth iach a mae'n beth pwysig cwestiynu, nid o'r drwy cwestiynu i herio i dynnu rhyw syniadau'n gria felly, ond i holi i gwestiynu, nid yn unig mwyn yr unigolyn, ond y sicr ar gyfer y gymuned ffydd hefyd, oherwydd eto, mae'n dal i fod hefyd mewn rhai gyd-destuna, mae yna rhai pobl yn dweud, os da chi'n mynd coelio rhywbeth yn llwyr, da chi'n mynd ddigon crefyddol, neu mae yna rhai unigolion mynd yn eitha styfnig os di pobl yn gofyn cwestiynau. Na, fel hyn ma hi, a dyna ni, llyncad bwdin math o beth. Yeah. Ond na, mae'n beth iach, ac os rhywbeth, da ni yn greaduriaid eto, da ni'n licio peidio gwybod pethau, da ni isio holi pethau, a dyna pam dwi wastad dweud, plant ydy'r athronwyr gorau, achos maen nhw wastad gofyn pam. A dyn nhw byth yn fodlon ar atab chwaith yr hynny. Ac o'n i'n yn boen efo'n mam, dwi'n mynd yma'n gofyn pam am bob dim. O dwi'n meddwl hwnna'n dangos, tra mae rhywun yn ymholi, mae rhywun yn cyson weithredol efo ffydd a chrefydd felly. Ac ella os di rhywun yn rhyw orffwys ar ei rhwyfa, dwi'n grefyddol na ni, felly. Ella bod nhw'n teimlo'n digon yn sicr yn fodlon. Ond tybad, os na'r angen na, fel chi'n deud, o ran y sgeptigrwydd na, mae yna rhywbeth yno ni, da ni'n ama, da ni'n ama'n hunan, da ni'n ama bob math o bethau drwy'r amser. Ond i ddolen ni illa ama, dwi'n mynd dehongled yn di clod gan rhywun crefyddol felly, da ni allan arddal y grefydd honno, neu wedi clod rhyw bregath, neu wedi darllen rhyw lyfr, neu rhyw erthygl. Mae'n beth iach cwestiynu hynny, a dwi'n cofio pan i'n astudio, oedd Eraill oedd yn Ddarlithydd arnau, ac un o'n hyd gyfarwyddwyr doethuriaeth, ac Eraill yn deud, wastad defnyddio llyfrau ysgolheigion ac esbonwyr Beiblaidd, ond peidio bod ofni herio nhw chwaith, achos mei drolion ydyn nhw hefyd, felly mae'n bwysig cynnig gwrthadleuo neu wrthbwyntio posib, ond wrth gwrs gwneud hynna mewn ffordd adeiladol, nid mewn ffordd lle da ni'n trio canslo rhywun arall yn llwyr yn ddi-sail felly. Yn wir. Eraill wedi cynnig cyngor da i ti fyna. I fynd ar drywydd falle sgeptigrwydd a chwestiynu, wrth gwrs, un o'r themau yna sydd, os ydych chi yn achosi trafferth i grefydd, yw gwyddoniaeth. A yn gyffredinol falle y syniad yma bod y meddwl gwyddonol wrth reswm fel bethau yn ceisio canslo i ddefnyddio'r gair cyfoes yn dyfe crefydd a diwylliant crefyddol. Ond yn hanesyddol, chydig bach am hynny fel y perthynas yma rhwng Athroniaeth a Chrefydd, nid felly mae'r perthynas yna erioed wedi bod. Hynny, o'n i'n sôn am angydffurfwyr Cymreig nôl yn y 4th ganrif ar 15, gyfarwydd gyda un erthygl byr gan Glanmor Williams yn yr Efrydiad Athronyddol, lle mae ein sôn ynglyn â'r modd oedd nifer o arweinwyr y mudiad yn y cyfnod hwnnw, canol 4th ganrif ar 15, yn gweld crefydd a gwyddoniaeth mewn cytgord. A i raddau eraill beth oedd gwyddoniaeth yn caniatáu oedd, os licech chi, amlygu perffeithrwydd y greadigaeth, neu os nad perffeithrwydd, amlygu hynodrwydd y greadigaeth a gwaith diw, os licech chi. Felly, dylen ni falle ddim o reidrwydd cychwyn gyda'r rhagdybiaeth bod gwyddoniaeth a crefydd yn goffod bod mewn rhyw fath o berthynas eleniaethus. Wi'n gwybod yn y Prifysgol hon, Evans-Jones yn yr adran Bywyd yn un sydd wedi sgwennu am y berthynas hon yn dyfe. Mae'n ddifur meddwl am y llyfr nath hefyd a Noel Davies gyd sgwennu Crisogaeth y Gwyddoniaeth felly, ac yn dangos sut maen nhw yn gorgyffwrdd mewn rhai o gwedda.
dwi'n ella bod yr elfen honno o ran mae gwyddoniaeth a chrefydd ar wahân illa yn rhywbeth ella traddodiadol i ryw raddau wedi datblygu, ryw draddodiad i datblygu felly. A da ni'n meddwl am wyddonwyr sydd allan yn anffyddwyr hefyd, rwy'n fel Dawkins enghraifft, yr anffyddwyr newydd ma yn deud, wel, os da chi'n coelio mewn crefydd ac yn trio arddel gwyddoniaeth, da chi'n i bob pwrpas yn anuddfed i ryw raddau felly. Sydd digon peth ma. Ond beth sy'n ddiddorol iawn, edrych yn hanesyddol felly, o'ch chi'n sôn am anghyffurfiaeth Gymreig a crefydd yng Nghymru yn ydyn ni'r ail greif ar 15, 19fed ganrif. Mae yna lot fawr o'r meddylwyr, meddylwyr crefyddol ma, y ffigurau sy'n dweud anghyffurfiol pwysig, pobl fel Thomas Charles ac dweud gwir Morgan Llwyd hefyd, sydd yn trafod y greadigaeth. William Williams hefyd. Wrth gwrs, William Williams. Yn sicr yn trafod y berthynas honno. A yr hyn sy'n ddorol ydy, yn sicr yn newedig yn yr oesoedd canol, da ni'n gweld y gorgyffwrdd yna rhwng crefydd a chwestiynau fwy gwyddonol illa a mathemateg yn gorgyffwrdd ac yn mynd efo'i gilydd yn ddigon twt felly. Dwi'n meddwl am sicr newedig o ran cyd-destun diwinyddiaeth neu athroniaeth crefydd Islamaidd felly mewn bobl fel Ibn Sina, Avicenna ac Averroes hefyd yn beth sy'n ni dweud, yn arddel dullia resymegu i gwestiynau crefyddol felly, ar greadigaeth felly. Ond dwi'n meddwl, wrth i'r blynyddoedd yn teipio, ac yn sicr ar ôl y chwyldro Copernicaidd, lle y datgyddiad mawr, di'r byd ysawd ddim yn troi gwmpas y ddeiar, mae'r ddeiar yn troi gwmpas yr haul fel pob planed arall. Dyna pryd nath pethau ansefydlogi'n arw iawn, dwi'n meddwl. Dyna lle ddoth yr rhaniad na rhwng gwyddoniaeth a chrefydd, oherwydd ella bod na, dwi'n meddwl, rhyw gamsyniad, os da chi'n grefyddol, da chi isio, mel, chi di'r pwysicaf ac yn ganolog i bob dim gwyddoniaeth, na, da ni isio ymryddhau a gweld y byd ysawd yn gyfan gwbl. A dyna ni dro'n anffodus, da ni fel wedyn hefyd efo On the Origins of Species, Darwin a The Descent of Man, pethau mynd o ddrwg i waith os wbeth. Ond Darwin yn berson crefyddol, yn doedd? Yn union, a dyna lle mae pobl yn anghofio os wbeth a gweld, o reit, mae yna renedau mawr rwan, dyn nhw'n medru siarad efo'i gilydd, dim llawer. Erbyn hyn, diolch byth, mae yna fwy o gydnabod, mae yna fwy o ymwybyddiaeth. Ac o'n i sôn gynna am ecosbrydolrwydd. Wel, mae modd bod yn ecosbrydol o ran crefydd, ond mae modd hefyd bod yn ecosbrydol ac yn wyddonydd hefyd, oherwydd yr ymwybyddiaeth, be di'r ysbrydolrwydd honno, ydy'r elfen fyw yn y ddau gyd-destun. I wastad yn gweld e'n ddifur, mae'n debyg bod yna llawer mwy o anffyddwyr yn y gwyddorau cymdeithasol na sydd yn y gwyddorau caled fel pethau, bioleg a chemeg a ffiseg ac yn y blaen. Mi'n weithio'n teimlo, wel, un reswm dros hynny o bosib yw bod y gwyddonydd neu'r biolegydd enghraifft fel pethau yn dod i ddeall a gwerthfawrogi a ryfeddu at y byd naturiol yn cwmpas, lle mae'r gwyddonydd cymdeithasol yn gorfod astudio bodau dynol o ddydd i ddydd ac yn fuan iawn. Mae rhywun yn gallu gweld pam fyddech chi'n colli unrhyw ffydd yn y cyswllt yna. Diddorol, dylen ni falle weid jyst o ran un grandawyr yn dyfe. Pan dyn ni'n sôn am anghyffurfiaeth, i rai o'n ni falle o oedran penodol neu o gefndir penodol, dyn ni'n cymryd yn ganiataol bod gyda ni dealltwriaeth o beth yw hynny, ond yn y bod yn dyfe pan ni'n sôn am yr anghyffurfwyr, dyn ni'n sôn am y Cristnogion yna oedd i ba bynnag reswm yn eistedd tu allan i'r eglwys Lloegr. Eglwys y wladwriaeth, yr eglwys mae'r brenin neu brenhines yn benneth arni, a mae greiddiau anghyffurfiaeth yn mynd nôl reit i'r diwygiad Protestanedd yn dydyn nhw a'r cyfnod yna yn achos Lloegr pan oedd Harri'r Wythfed wedi rhoi'r gorau wedi troi gefn ar yr eglwys Gatholig a throi at y Protestaniaeth. O'r cychwyn cyntaf bron y bod oedd gennych chi'r criw yma oedd yn teimlo nad oedd yr eglwys wladol fel petai wedi mynd yn ddigon pell o safbwynt ei Protestaniaeth a nifer o wahanol enwadau yn codi yn y cyswllt yna. A ti wedi sôn fyna Morgan Llwyd,
fe falle yn un o'r ffigurau mwy adnabyddus o safbwynt yr anghydffurfwyr cynnar yna sy'n aml cael ei enwi yn Bywyd yn dyfe. A dros y canrifoedd, dyma y mudiad sydd wedyn ni erbyn 40 ganrif ar 15 yn dod yn eitha prif ffrwd yn dyfe yng Nghymru, a un o falle nodweddion diddorol a ironic o bosib bywyd crefyddol yng Nghymru yw bod hyn oedd yn anghydffurfio neu yr hyn oedd falle tu allan i'r norm yng nghyd-destun Lloegr, mi ddaeth yn norm o safbwynt yn gymdeithas ni, a falle bod hwnna yn esbonio tipyn amdano ni o yng nghyd-destun cymdeithasol gwleidyddol, ond ewn ni ddim ar ôl hynny. Ond jyst eisiau nodi rhywfaint bach ynglyn a chefndir y term yna. Dyn ni'n sôn fyna, Gareth, ynglyn â y posibilrwydd o safbwyntiau gwyddonol a chrefyddol yn cydweld. Ond wrth gwrs, dyn ni'n cydnabod hefyd bod y berthynas wedi creu niwed os licio di i grefydd. A os dyn ni'n neidio ymlaen i'r 20fed ganrif, a falle gallen ni dechrau ymrwybro tuag at y thema o seculareiddio fan hyn, mae yna enghreifftiau da yn does yng nghyd-destun Cymru o athronwyr sydd wedi trafod y thema yma. So mae gennym ni G.A. Jones, dwi wedi sôn amdano fe yn barod, a wedyn oedd gennym ni Dewi Z. Phillips, neu Dewi Zephaniah Phillips, oedd yntau hefyd yn aelod o'r adran athronyddol yn Abertawe. A ddau yna yn trafod y cwestiwn yma o'r beth wedyn ni cydaro, y clash rhwng y safbwyntiau gwyddonol a chrefyddol. Oedd G.A. Jones wedi cyhoeddi llyfryn neu pamffled yr argyfwng Gwacter Ystyr. Dylen ni wedi yn 1964 oedd yn destun dylanwadol a dyddiol iawn ar y pryd, ond falle o safbwynt yr hyn dyn ni'n trafod, y ddadl bwysig mae G.A. Jones yn cyflwyno fyna yw rhyw fath o esboniad ynglyn â sut mae'r bydolwg gwyddonol yn gallu dileu bron y bod y bydolwg Cristnogol. Felly mae'n sôn ynglyn â'r safbwynt beirniadol ymchwilgar yma, sydd yn ironic digon, medde fe, wedi cael ei meithrin trwy y safbwynt Protestanaidd, a syniad yna o brotest a chwestiynu, a bod e'n awgrymu erbyn yr 20fed ganrif, mae'r agwedd ymchwilgar yna yn gofyn tystiolaeth o bob dim. Y safbwynt yma, dyn ni'n galw'n safbwynt empiraidd yn dyfe yn hermau athronyddol. Y syniad yma bod ein gwybodaeth ni yn seiliedig yn unig ar y dystiolaeth sydd gyda ni trwy ein synhwyrau. A meddwl G.A. Jones bod ni wedi cyrraedd rhyw ben y daith fyna lle mae'r diwylliant cyfoes yn gofyn bod eisiau tystiolaeth o bob dim. Felly'r cwestiwn yw, wel, lle mae'r diw yma? A yn ddiddorol digon hefyd, beth mae'n awgrymu yw bod falle Cristnogaeth wedi tanseilio ei hun hefyd trwy fyny syniadau neu dilweddau o ddiw sydd yn troi diw mewn i ryw fath o wrthrych. Felly i weid mewn ffordd amrwd iawn, y dyn mawr yn y cymylau, yn dyfe, bod y syniadau mwy anthropolegol yma o ddiw wedi creu y syniad cyffredinol yma bod diw felly yn rhyw fath o endid, rhyw fath o sylwedd neu rhyw fath o gwrthrych sydd yn bodoli. A mae'r cyfuniad yma wedyn ni'n golygu, meddwl G.A. Jones, wel, mae gennych chi'r diwylliant yma sy'n mynnu tystiolaeth, mae gennych chi'r ffydd yma sydd yn gweud, wel, mae diw yn bodoli fel person bron y bod, ond os neb yn gallu gweld y person yma, a felly G.A. Jones, dwi'n meddwl, yn rhoi esboniad difyr, dwi'n meddwl, a falle defnyddiol o safbwynt sut mae'r agweddau gwyddonol yma mewn cyd-destun penodol crefyddol yn gallu tanseilio'r ffydd yna. A Dewi Z yn cymryd ymlaen y drafodaeth hwnna mewn falle dill ychydig yn wahanol. Mae e'n sôn ynglyn â bydolwg, a bod gennych chi'r bydolwg crefyddol yma sydd yn sefyll ar ben ei hunan. A Dewi Z yn gweud, wel, dwi ddim yn ddilys mewn gwirionedd i ni fynd ati i gwestiynu y bydolwg crefyddol a safbwynt y bydolwg gwyddonol, achos mae'r ddau beth yn agweddau gwahanol ar fywyd dynol. A dylen ni ddim fel petai gosod safonau gwyddonol ar faterion o ffydd. Felly mae'r ddau athronydd yna, dwi'n meddwl, yn rhai oedd wedi wneud gwaith da, sicrwch chi o ymlygu hanfod y broblem athronyddol os ydych chi o safbwynt
crefydd yng Nghymru. Ond deg i ddweud, wrth gwrs, hefyd, o'n nhw yn sgwennu mewn cyfnod yn y 50au, 60au, lle falle oedd crefydd sefydliadol yn dechrau gwegian, oedd y cyperi yn dechrau gwacau. Agweddau cymdeithasol i hynny hefyd. So, oedd y Terry Box wedi glanio yn dod, so oedd ddim angen falle i'r gymuned troi gymaint o gwmpas y capel a bod yn rhan o'r dyfodau cymdeithasol oherwydd oedd bywyd yn troi'n falle fwy unigolyddol. Ond mae hynna wedi bod yn nodwedd yn dydi, nid yn unig o fywyd Cymru, ond falle bywyd y gorllewin yn enwedig, yn bod ni yn symud a wedi symud mewn i gymdeithas lle nad yw crefydd falle yn cael ei gweld fel y norm o reidrwydd. Na'n sicr, mae wedi dod rhywbeth, llawer, os rhywbeth, y norm ydy bod rhywun ella yn agnostig, felly ddim yn siŵr, neu ddim yn credu os rhywbeth. Meddwl am yr cyfrifiad diweddara yng Nghymru, wrth gwrs, nifer o bobl yn hunaniaethu fel Crisogion, o dan hanner y boblogaeth yn nifer isa ers i'r cyfrifiad gael i gadw. Ond mae'n ymchwil fwy diweddar wedi bod gan Gymdeithas y Beibil yn dweud mae yna fwy o ran pobl rhwng 20 a 20 lle mae yna dwf yn fanno. Lle mae pobl mae'n wisio'r ymdeimlad, canfod yr ymdeimlad ysbrydol yna. Ond mae'n ddiddorol oherwydd i ryw radd erbyn heddiw, ella bod pobl sydd yn troi at grefydd, maen nhw'n troi at grefydd o gyd-destun gwahanol eto, gyd-destun cyfnod gwahanol, da ni'n ôl Covid y bob dim felly. Ac o'ch chi'n sôn gyna am yr hyn Dr Gareth Jones o ran y drwg oedd bod Duw wedi cael ei anthropomorffeiddio yn dyd cael ei wneud yn ddiw. Gair anodd i weid mewn unrhyw iaith. Bod Duw wedi cael ei wneud yn ffigwr bron ddynol, lle ar wahân, bod chi'n dweud, ar y dyn ma'n y cymyla, a bod o'n ddiarth felly, bod o'n bell o beth sy'n ddifyr iawn, newedig yn yr 80au, 90au, lle da ni'n gweld ella nid yn unig fewn Crisogaeth, ond Iddewiaeth hefyd, a chydig o grefydd eraill, yr elfenna o ddiwinyddiaeth ffeministaidd ac eco-ffeministaidd hefyd, y syniad o pam fedra ni'n galw Duw yn hi, pam nid ein mam. A dwi'n yn y cyd-destun Cymreig, Ale Jones Williams wedi sgwennu drama eithriadol, Iesu, efo ei bychnod, Iesu, lle mae Iesu'n ddynas, ac mama mae Iesu'n galw ar ddiw felly, a'r hefyd mewn ffigwr arall, hynod ddiddorol, rhywun fel Sally McFeig, na ddeud pam na fedrwn ni feddwl am y byd fel corff Duw, a mae Duw yma drwy'r amser felly, meddwl mewn ffordd od, da ni'n istar ddiw ar hyn o bryd, ond mae hwnna hefyd y ffordd o feddwl reit, da ni'n felly ollwng sbwriel ar y llawr, os da ni'n llygru Duw felly. Felly'r syniad mae, da ni'n medru meddwl am Duw mewn ffordd wahanol, os rhywbeth, medru mewn ffordd fwy dwyreiniol a siarad yn gyffredinol felly, o ran meddwl yn fwy ysbrydol felly, yn lle meddwl am rhyw ffigwr penodol, rhyw egnidio, neu rhyw endid gwahanol felly. A dwi'n meddwl yna ella fwy o barodrwydd o feddwl felly, ac i ryw radda, trywydd, mae hwn yn sgwarnog yn ei hawl ei hun, ond da'n fynd ar ei hôl i, erbyn hyn, da ni'n byw mewn cyfnod, a mae'n bwysig iawn, lle mae ôl drefedigaethu yn rhywbeth mor bwysig a yn sicr dadgoloneidio'r cwricwl yma ac y gwedda felly. Ac ella bod hyn o ffordd arall yn neud hynny, edrych tu hwnt i'r cyd-destun ella gorllewinol yma i weld be arall sy'n y byd, ac ella gweld ydy hynna'n ffyrdd eraill o ddall crefydda gorllewinol traddodiadol. Difyr, a os gai cynnig cyffesiad yn dyfe. Hynny yw fel rhywun gath ei fagu ar aelwyd agnostig, os nad secular. Mae rai cyfaddau, mae darllen ambell awdur wedi agor yn feddwl i falle i'r posibiliadau ti'n sôn amdani, felly un llyfr darllenes i ar hanes bobl brodorol yn America, yn ddifyr iawn o safbwynt y ffordd mi oedden nhw yn gyffredinol yn meddwl am grefydd ac yn meddwl am y ffigwr o ddiw ac yn defnyddio'r syniad yma o'r dirgelwch mawr. A hynny falle yn syniad sydd yn apelio
yn yr ystyr bod ni'n methu gwybod a falle taw ofer yw ceisio creu delwedd sydd yn cyfleu yr hyn yw diw. Ond mae hynny, wrth gwrs, fe'n gweud, yn gallu bod yn fwy apelgar na syniad bod ni'n gwybod taw felly mae'r ffigwr. A wedyn ni'n meddwl eto am G.A. Jones a'r bamffled yna, rhaglen yn gwactau'r ystyr, mae yn troi at syniadau oedd yn cael ei mynegu gan diwynydd arall o'r cyfnod Paul Tillich. Ynglyn â'r syniad yma o ddiw fel gwaelod bod yn hytrach na meddwl am diw yn ôl y delwedd yma o berson, yn hytrach meddwl amdano fel rhywbeth fwy sylfaenol. Ac eto mae hynny yn ffordd haws, dwi'n meddwl, i'r meddwl gwyddonol empiraidd yma, dygymod gyda'r syniad yma, yn enwedig os ydych chi'n fodlon o safbwynt yr meddwl gwyddonol cydnabod nad ydych chi'n gallu gwybod pob dim a dyn ni ddim yn gallu adnabod pob cornelyn o'r bydysawd fel bydde JR yn ei ddweud. Ffigwr arall wedyn ni, chod Morgan Llwyd, ti'n sôn amdani, os ti'n edrych ar llen Morgan Llwyd, mae'r syniadau a'r trosiadau mae ei ddefnyddio ar gyfer cyfleu y syniad yma o ddiw yn drawiadol ac fel i'n gweud yn llawer mwy apelgar dwi'n meddwl yn yr ystyr yna. Yn anffodus, dyn ni wedi cyrraedd yr awr yn barod, Gareth, mi allan ni fod yn trafod eto. Falle gewn ni'r cyfle i wneud yn difewn, dwi'n meddwl, dyn ni wedi ymlwybro yn bell. Ag agos, o safbwynt trafod rhai agweddau ar fywyd crefyddol Cymru, a falle dylen ni dirwyn pethau i ben ar y pwynt yma, lles y gwrandawyr hefyd. Ond cyn i ni orffen, mae gyda ti un dasg bwysig arall. Y chwarae teg dylen ni weid bod Gareth hefyd wedi dod â llyfr i roed ar y silff yn y cefn heddi. Sawl sydd falle'n gwrando ddim yn gwylio, byddwch chi ddim yn ymwybodol bod gyda ni silff yn y studio. Podlediad yma, silff lyfrau gwbl gwag. Ond mae Gareth wedi ychwanegu. Beth sydd gyda ti fyna, Gareth, ar y silff? Felly mae gen i o casglad o gerddi Gareth Evans-Jones, Cilmeri. Os mae gen i myfyriwr doethuriaeth yn cymharu gwaith Gareth Evans-Jones hefo marnadau siaidd yn benodol. Diddorol. Edrych ymlaen ar wy gael gweithio fo Hamad Rind efo hwnna, a wedyn Boulder di'r nofel arall, felly mae rhaid, mi ddechrau darllen honno. Da iawn bod ti'n ffindio'r amser i darllen nofelau, chwarae teg i ti. Ond sori, y dasg cyn i ti orffen, so fel bydde ti yn ymwybodol ar y sioe yma, dyn ni'n paratoi i fynd i Roswell, i'r Cymru well, i'r Utopia newydd, ben draw bydysawd, a mae gofyn bod ein gwesteion yn cynnig 3 eitem ar gyfer y daith. A siŵr bod hwn yn fwy o bentos na gorfod trafod Aristoteles neu Athroniaeth neu unrhyw fath tra bod ti'n meddwl, actually, just nodyn esboniadol arall i'r gwrandawyr. Dyn ni wedi bod yn sôn am Athroniaeth heddi a diwinyddiaeth, a falle y berthynas rhwng Crefydd ag Athroniaeth. A pan dyn ni'n sôn am diwinyddiaeth, theology ydy'r gair yn y Saesneg, ac yn gyffredinol pan dyn ni'n sôn am diwinyddiaeth, dyn ni'n sôn am astudio Crefydd, os licwch chi, oddi fewn i'r Crefydd, oddi fewn i'r system yna o feddwl, lle nid hanfod y dasg falle yw cwestiynu seiliau y gred, ond yn hytrach ceisio deall, datgeri a dadansoddi syniadau, cysyniadau, agweddau oddi fewn i'r system yna o gred, archwilio y cysondebau, yr anghysondebau ac yn y blaen, lle mae Athroniaeth ac Athroniaeth Crefydd yn hynny o beth yn ffordd o fynd ati i drafod Crefydd o'r tu allan, os licwch chi. Mae'n ceisio gwneud yr un peth i raddau helaeth, hynny yw dadansoddi, deall, ceisio rhoi cyfrif o ffydd, ond mae yna hefyd falle yr elfen yna gyda Athroniaeth Crefydd sydd nid o reidrwydd, os licwch chi, yn cymryd y gred honno i fod yn wireb, os licwch chi, neu gwirionedd. Falle bod fi ddim yn cweit mynegu y syniad cystal a gall ni fyna, ond dyna falle yw'r gwahaniaeth rhwng y ddau, yw'r cwestiynu oddi fewn a'r cwestiynu oddi allan. Ydy hynny yn dderbyniol fel diffiniad o'r ddau, Gareth? Yndi, swn i ddweud. Sut ti'n hapus gyda myfyriwr yn gweud hynny mewn seminar blwyddyn ni? Fyswn tad. Dyna ni. Wel, ti wedi cael digon amser nawr i feddwl am y
eitemau yma, felly amdani, beth ydy'n mynd i fynd gyda ti? Wel, ia. Wel, na'n digwyddo am eiliad nes i feddwl, reit, dwi'n mynd i'r Utopia. Mae'n rhafarth enfawr feddwl. Ia, wel, chi'n sôn gyna, mod i'n rhyw lenydda. Mae rhaid i ti dod gyda ni, Gareth. Dim dewis. Na, mi ddoi, ond swn i'n methu byw heb bapur a beiro. Felly di hynna'n cynnwys dwy eitem, mae'n siŵr, bysan. Wy'n ame falle bydde rhywun yn gallu mynd i'r siop a phrynu ddau gyda'i gilydd. Na ni, Geidio ni fel eitem. Diolch fawr, na ni. Bapur a beiro. Athroniaeth fan hyn, chyfod, wrth ei waith yn dyfeisgar, mynd i'r afel gyda heriau. Da iawn. Na ni, felly, swn i angen papur a beiro sicr. Swn bach, ella swnio bach yn od, ond swn i'n mynd â darn, rhyw graig o fynydd Paris, Ynys Môn. Dwi'n gwybod chi roed y bod yn Mynydd Paris? I ddim wedi bod yna, a mae rai fi gyfaddau, mae hwn yn rhyw fath o uchelgais, felly tro nesaf dwi yn Ynys Môn, bydd rai fi alw draw gyda'r plant a gyd i fynd â ni i weld Mynydd Paris. Mae'r plant yn gyfarwydd gyda Mynydd Paris oherwydd hwnna rhyw bennod o Dianololi. Ia. Oedd tad. Lle oedd Mynydd Paris yn gefnlen i'r miri. Ia, na, yn sicr, wel, eisiau i ysgol uwchradd yng Nghysgod Mynydd Paris, nid y gwir, a digwydd bod pan o'n i'n yr ysgol, o'n i'n gweld o peth mwyaf hyll o bob dim, ond wrth gwrs, wrth fynd yn hen ac yti, argian a mae'n lle rhyfeddol, a mae'r dirwedd wedi newid oherwydd y diwydiant, a mae'r diwydiant copr, a mae'r cerrig yn gopr felly, oherwydd bod o fatha darn o Mars, mewn ffordd, darn o'r blaned Mawr. Ond hefyd, achos yn y diwydiant hwnnw, mae yna gymaint o hanes hefyd, felly mae yna hanes ardal amlwch, felly ardal ddiwydiannol, mae yna hefyd hanes anffodus hefyd, y cysylltiadau efo'r gaeth fasnach dros Atlantig. Felly dwi'n bod sa'n medru bod yn rhyw fath o symbol i ni gofio i diwydiant, ond hefyd cofio'r agweddau anffodus o'r byd yma. Ac ella fi hwn yn swnio bach yn od, ond ydych chi'n bod dwi'n od beth bynnag, lle. Ond mae gen i ryw habit erbyn hyn, lle. Pan fyddai'n mynd i lefydd newydd, neu llefydd diarth, neu wedi os llefydd cymglad, felly, byddai'n tueddu fynd â rhyw fath o ffiol bach efo fi. Reit. Dwi ddim yn wyddonydd, felly. Ond fyddai wastad yn trio ffindio ryw afon neu ryw lun o rwla. A fyddai'n cymryd ryw chydig o hynna i fynd adra fo fi am ryw spela yna. Ac ar ôl ryw chydig fyddai'n penderfynu, na i roed hyn yn defo un o'r ryw flodyn yn yr ar neu rhywbeth felly. Mae yna rhywbeth paganaid yn y fi ella felly. Felly swn i'n mynd ar... Defod, yn dyfe? Ia, defod eto. Felly swn i'n mynd allar chydig o ddŵr eto o fynydd arall. Ddim yn bell o lle dwi'n byw o fynydd Bodafon. Fi o'na dan ar y mynydd niweddar, ond mae yna lun ar y fynydd Bodafon. A un o'n hoff lefydd i fynd iddo ar ymyl y llun, mae mor heddychlon, ond y ddigwydd bod yn ddiweddar, mi ffendis nes i ddysgu gen Christopher Hughes, wrth gwrs y prif dderwydd i'r derwydd o Môn, bod y llun hwnnw yn arfer bod yn llun go bwysig hefo cylch cyfriniol yn Ynys Môn yn yr 19fed ganrif. Digwydd bod, felly rhyw gysylltiadau, felly papur a pensel, diolch fawr, wedi clymu fy gilydd, darn o fynydd Paris a dŵr o lun mynydd Bodafon. Hyfryd iawn. A mae yna rhywbeth yn stori fach ola yna, fyna, yr adroddiant bach yna sydd yn, o leia i fi, dyfeith yn dwy'n i gof syniadau'r Athroniaeth Jones o gwmpas hyd-ymdreiddiad iaith a thir yn dyfe a'r modd yma y tir yn ddoi hun yn dylanwadu ar ac yn creu ac yn cyfansoddi'r iaith i raddau bod yr iaith yn hefyd yn cario fel petai nid yn unig un hanes ond hefyd y tirwedd. Felly, eitem arall dwi'n meddwl sydd yn amlwg o bwys personol i ti, ond hefyd rhywbeth gall falle ysgogi rhywfaint o drafodaeth athronyddol yn ogystal. Gwych, wel fi'n edrych ymlaen eto fydd i fynd i'r os well. So, dyna ni Gareth, a fe'n gweud, ti'n goffodd o gyda ni. Na ni, edrych ymlaen fan. Na ni.
Nawr bod ti'n cael dod o'r pethau yma. Ia ta, ia. Gwych. Felly okay. Rhyw sach arall i fyd. Na i smyglo hynna. Gred, wel, diolch yn fawr iawn i ti, Gareth. O'n i'n gweud, gallai ni di siarad am awr arall. Mae'n siŵr yn digon hawdd a falle gawn ni'r cyfle i wneud yna eto. Ond am y tro, gallai ni ddiolch i ti am gyfranio di heddi. A ie, ffarwelio ar gynulleidfa hefyd. So, diolch yn fawr i ti, Gareth. A da bwch i chi. Hwyl fawr. Diolch yn fawr.